wa dindam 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 ye din to bela dindam. Mudasir ti di fiila pam duu. Niriba ka di ti zaŋ o chaŋ ka o ti baŋ KFC. Di bindiri shɛli beni ka bɛ booni li pizza. Di ti yi chaŋ ni o yɛn dali li. A lee ku niŋdi tii kapu bili ŋɔ tiri ma. Di yɛn bahila ninni bee noli ni ka n yɛn bɔri ka yi niŋdi tii kapu bili tiri ma. M baaba o shikuru maa, bibihi shikuru n-nyɛ li. M bɔri n lɛbi la ninkura shikuru, dama n gba ni chaŋ li bee paya. N sheegam na ka gba kpe di puuni ka a daama yaa. Ai Mudasir, n sheegam ka kpe di puuni ka a gba daama. O sharma, Maria Sharma. O sharma, Maria tu sharma. Yedensende ma kuzantere ma Hallelujah, hallelujah, tutele zosa. Ngumri ya polo, ngumri ya polo. Dina che ni vo yino ji ma. Sele chuma. Bol mi o bol mi o ko kena shi. Bi mo ben shaba non do ku yer kan foma. Ya nya ye ni ma ma daba nu. Daba nu ta karga yi ni ba nu sai bi yi. Pa ke ni ye shaba ma daba nu ta ga. Ni ni yo ben masamba ma o. Ni ya nung masamba ma o. Halo no ba la burkutu ba. Na da to. Dala da ye ye ma. Ka bi won te pa. Eh, o ti yele mama. Na da to.